Видео с детьми, которых чуть ли не силком отбирают у бабушки, стало очередной популярной темой, распространившейся благодаря приложению WhatsApp. Аудиосопровождение к ней объясняло, что 6 лет назад этих двух детей в дом Сулеймановых привела Люба Дашаева. На тот момент она приходилась им невесткой. Вскоре женщина развелась с мужем и ушла, оставив детей у его родственников. Однако через 6 лет появилась снова и потребовала вернуть сына и дочь обратно. Съёмочная группа ЧГТРК «Грозный» попыталась установить все обстоятельства этой истории. Как выяснилось, Люба Дашаева, именующая себя их матерью, обратилась в суд, который почему-то согласился с её позицией и постановил выдать детей. Вынести такое постановление представителям судебной власти не помешало и то, что у женщины были три судимости за торговлю детьми и подделку документов. Все эти 6 лет Зелим и Иман воспитывались в семье Сулеймановых как родные дети. 7-летняя девочка категорически не хотела переезжать к так называемой матери. Цунна иштта цӀа гина а ца хилча, цо цӀа лелийна а ца хилча тхуна. Цо Дала дина, дина аьлла, лелийна хилча тхуна. Суна дӀадала ца лаьа уьш. По месту прописки Дашаевой в Урус-Мартане мы её не нашли. Брат сказал, что сам не знает, где его сестра. Судебные приставы признаются, что сами были не рады собственным действиям по насильному возврату детей Любе Дашаевой. Сотрудники отдела слёз не могли сдержать. Но решение суда надо исполнять. Они не исполнять тоже не имеют права. И мы уговорили эту женщину хотя бы на год оставить этих детей. Она написала заявление сначала. Но потом, по прошествии 5-6 месяцев, кто-то, видимо, надоумил, она опять обратилась в суд, опять выдали исполнительный лист передать детей. В соответствии с канонами ислама, в случае развода ребёнок, достигший 7-летнего возраста, может сам решить, с кем из родителей ему остаться. А если мать бывшая преступница, решение очевидно. Она торгует чужими людьми. Покупать и продавать чужие души она не имеет никакого права. Потому что это запрещается религией, запрещается законом Российской Федерации. Она преступница. А с преступницей оставлять детей нельзя. Прошло всего несколько дней после того, как это видео появилось в сети. Вот уже сегодня глава республики встречается с героями этой съёмки в правительстве. Общаясь с бабушкой детей Аси Сулеймановой, Рамзан Кадыров рассказывает, необходимые меры начали предпринимать сразу после того, как увидели этот видеоролик. Третий волуш ву. ДӀавигинчу 10 дийнахь школе ца вахана, делахь учительш берш боьлхуш, йидин юьртара ца яьлла, хьийзаш мел кхана. Амма 30 берий бер ду шух дуьйцуш товш дац, делахь. 30 ду берий бер? А, машалла. Динчу нанас охьакхийсча, биъ бутт кхаьччахьана ши ха чуьра даьлла йолуш лелийна ву ас хӀара йоӀ. И кӀант бутт кхаьччахьана лелийна. ХӀинца дона дика дер ду кхой, да, хӀинца. Хьала цхьаьна бакъо яц, ма хьоьжун Ӏала шу иши дона. Шаьш 15 шо кхаьчча боьгӀа, ша выбор еш дона. Ницкъ кхоьллина Дала гӀо дойла шуна, везан Дела. Ас дона, массо мет, со адвокат ву. У Аси Сулеймановой 30 внуков. Сыновья женщины служили в ОМОНе в начале 2000-х. ХӀорш детдоме дуйла хиъначу ялх шарахь со чохь Ӏийна яц. ХӀара ши кӀант ОМОНехь балхахь хилла ву. И цхьаъ гранатомёт кхетта лазийна, хӀара шуьгахь даьккхина, хӀара сурт ас догӀу лелийна тиша дина, 2001 годехь. ХӀорш цига шуьгахь буьйса яьккхина иштта хьабохуш. ХӀара догӀу шу хьадолчун герз ца хетта, буьйсанна дагӀа, ма обстоятельства. Муса вара тхо. А, вара, вара, буьйсанна дагӀа долчу. Ханкара совещание дохуш дара тхо. Амма кхин ветта, кхоча Ахьмад Ӏаша дела машен чохь. Ветта подстойник хетта. Да, декъала Ахьмад-Хьаьжа. ХӀинца ас кхочуш стаг ву, хьан ма ваьлла. ТӀаккха гур тухуш, тӀаккха гӀазкхи вара водитель. Вара, вара. Руслан Шаевич дийцаре тухура. Ахьмад-Хьаьжа, ша зарун хен. Да, декъала вара. Сен сацийна сан машен догӀун? Ша зарун хен. ХӀунда аьлча шайн меттан ца йоьзург, хӀора да, соьца дӀа а ян тӀедеш гераш долуш, ша хьан цӀа велла. Ай, цу буьйсанна тхо юха дӀа ца дахийтара со цу буьйсанна, гӀур дац. Со цу дийнахь санна, со цецваьлла дан а дац, дукха нах айбелла, дукха нах, дукха эскар дара цу юьртахь арадолу, и метта дӀавахча шаьш. Цхьа саг вай лазийча, вай меллаг вийча вайна ийшам бу, мегар дац. Тхо дӀа ца дахарш буьйсанна цига соьцура тхо. Цига хьо буьйсанна. Айманас чай делла. Цо Ӏуьйранна даьхна сурт дарий. Цу тӀехь дукха хан. Подслонек кетедон, десятник шпот идёшь. Цул тӀаьхьа цхьа бух баьлла, гранатомёт кхетта ладийна бахьа, иштта операци йина вара. Дела балхахь яьлла хӀинца. Ши-кхо шо долуш. Дуьххьара буьйса, да, арабаьккхина, вай арабаьккхина, муха бу хууш. По словам бабушки, воспитанием детей Люба Дашаева совершенно не занималась. Ну, иза чу хӀун де боху, иза чу догӀу? Суна хаьа цара цо хӀун де боху. ХӀара ши бер цо лелийна а дац, сийсара диъ шарахь лелийна боху цо. Царна хӀорш бойуш бац. Цхьа бутт хьалха хӀорш дӀадиттахой, судебный приставаш баьхкина, цкъа гина цунна, хӀинца гина, ну, 10 де даьккхина, хӀокхо дӀавигна цо. ХӀара йоӀ шозза-кхузза догӀуш, оцу судебный приставаша, цара мел тхо дайа, хӀара шуьга аса дӀаюьгуьйтур яц аьлла, машен чуьра хьаяьккхина, хӀокху кӀанте хьа, иштта цӀа ялийта, хьо юха еачхьана юьгур ю-кх ахь, и кӀант Ӏеха а вина иштта аьлла. Цу судебный приставе вообще бехк бац. Джабраилов Ӏийса ву, лишить ца еш, судья хилла, бархӀалц, цу судья хилла, тхо бархӀалц тхо шин бара. ХӀорш лелош, хӀорш бераш, это массо судья юкъа со дийна хилар бен бехк бу. Урус-Мартана и лишить ца еш, хӀинца суд хилла-кх тхан 21-го. Оцу судебный приставшна наха бехке беш, чохь яздо ас, яздан дина шозза-кхузза. Церан бала ца белча, и хӀара бераш дӀа ца дигаш дан хӀума дацара. Цо хьа а баьллина, издеваться а деш, уьш белхахь а, лахь а, решение суда передать детей Дашаевой Любе дуй, уьш дӀаделлачу довлар шу баьхьара цара. ТӀаккха цу берийн бехк ма баь, Делан къинхетам боьлхуш ма бара и судебный приставш. ХӀокху тӀе бовчу, оцу тӀе бовчу. Ма ягӀал дукха ягӀал, Делан дуьхьа юьгур ю, мама йолчу, ма ягӀал дукха ягӀал. ТӀаккха вай нахана дӀадийцам бен ма ца хаьа и сагана тӀехь хӀума. Бухаре тхайгахь лаьттарг суна хаьа. ХӀара 6 шо ду иштта хьийзош, аса хӀара ши бер лело 9 шо ду. Тхан дин юьстан хаьа, массо а сагана хаьа. Оцу цу вала дагӀа иза, цхьа вала дагӀа иза. Да, волчу массана дагӀна вац. И хӀума тӀаьхьакхиъначул тӀаьхьа ша жоп лур ду, ша шен дешдеш чекх ца валахь, шен зудчун йовлакх тур ду аьлла ваша, заграница дӀавахана шен нанас. Вала да волчу. Ася Сулейманова вспоминает, для того, чтобы забрать детей, Любовь Дашаева пускалась на всяческие ухищрения. Например, пыталась даже подменить результаты ДНК-экспертизы. ХӀара тхан ши бер тхойгахь дита, ас лелийна ду сайн кӀентан ду бохуш кхаъ шара. ХӀинца хьо тхуна хьадала гӀерташ долу ши бер хьайгахь дита. Детдом ма кхолла цхьана тӀехь ца аьлча, цо цу суьде делла кхаа шарахь Ачхой-Мартан суьде дахкийна. Массо а кехат хӀокху кӀанта ша собрать дина, хӀорш мичара ду тхайна хиъча, ма дахийта тхо, хӀунда йоьлху тхо, хӀуй иза, ДНК яккха. ХӀара мичара ду? Нет, в деле должен быть документ, аьлла Якубов Салман. Саратове ДНК яккха дахийтина тхо. ДӀакхаьчча, 15 декабрь ду. Нехан такси леттина хӀара кӀант, со, ши берий. Цомгуш хилла тхо, шел делла. ДӀакхаьчча вукхара, вара зуда хьа ца еача, йоккхар яц шаьш бу. ХӀара тхуна и зуда ца оьшура. ХӀорш тхуна тхайн воций хаьа. Баца хӀара адаман оха дӀалур болуш бац. Оцу юкъахь деза бохуш хилча, и кехат лайш тхуна, доьху ахча дӀа а эций. Оха собрать дина даьхна и 80 тысяч ахча ду. И дӀа а эций, яккхий ша, дӀахьаьжча вукхо, масийтта саг веана, лева яккха аьлла хилла, де бер тхуна дина аьлла. Яккха аьлла хилла. Юха цигара юхадаьхкина тхо, юха судья, она не приехала. Оцу зудчо, суьд чохь бехкеш, старая врёт, она не приехала, это я там была. ДӀахьаьжча вуьш Краснодаре яккха аьлла бахана хилла. Тхан къин Дала къахетам бина, оцу цо шена уллехь зудчуьнан генерал хилла Краснодарехь. Цу цига яккха бахча, диъ бер детдоме далийна дола деш ерг генерал ю, кхунна генерал ю, и хӀун къамел ду, ца яьккхина боху. Короче, цо ша майрачо, и зудчо цхьаьна далийна дара шаьш, марвашций, марнанас хьийзадо аьлла хилла. Юха оцу кехаташ луьйш тхан къин карийна хир ду, и кехаташ луьйш цунна, цо хӀара йоӀ йоьхуш делла. Я не замужем, от первого брака имеется сын Дудаев Амирхан. По медицинским данным я не могу иметь детей, но я в состоянии содержать детей, аьлла, заявление карийна цу генерала. ХӀара латахь хилча, хьо кхуза кхаччалц догӀур яцара, хьайн Чечнера дуьйна дӀа хьуна гӀиллакх дийр дара, цо юха лаьхкина цига. Иштта дӀадийца хӀума а доцуш, хӀара 9 шо ду-кх тхан цӀийнах. Ницкъ кхоьллина Дала тӀебогӀу бала юхатухуш, бале хьалхалуш, Дала маьрша леладойла шу, Дала аьтту бойла. Хийла мохь хьоькхуш, йоьлхуш аса экран тӀеэцна, сатийсам хӀара де сайга кхачаре, со харцо йийца йогӀуш, со кху догӀур а яцара. Дийр дон, да, ма, дика ду дон. ХӀинца тхо ши латта ву, со зайна, вуй вай ши? Иша ши дӀадаккха догӀу бош белхаш. ХӀунда ма ца тос баьхкине хаьа хьуна хьан. Ну, да, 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 просто галаш дон. Нах мусагат туш дон. Ахь кхойкхи хинан тхо сакъер дел дон, да, да, ни банашка. Ша биг нах мусагат деш дон. Хьан дахе берш, белхаш дуй, бошу донаш деш, ша биг хьан му нах деш дон. Шу да нах мусагат деш дон. Даяр ша бес бахкша бу. Къинош да бу, иш дуьйцу, виш дуьйцу, къинош да бу, шей-шей на дон. Хастаг дуьйцу, къинош да бу, дас дон. Хастаг шим чӀогӀа дуьйцу, тхуна вайз нах бати, хӀума сун хаьа ца хаьа, шун дуьйцу нах. Ну, доцург дуьйцу, Ӏимар, ма нохча, а бахьан деш хьан дон. Кхидерг ша дерг, сочинение ша дерг, изложение ша дерг, диктант ша дерг. Тхойшин ши друг бу. Тхона ду даьллачен дуй, вай гулять ду, ам имам ма касу бахьар бу. Ас со хьошала виру да, ловза, ловза, заниматься деш тхона. Дала аьтту бойла шу, везан Дела. Дала зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах ларош, маьрша вийр вай. Дуьнен чохь мел долу дика хуьлу шуна. Со воро, тхона. Хьошал дон. Дон, так, вай, дика Ӏийр ду, реза ю? ХӀора хӀуттий хӀокху оцу экран хьалха. Везан Дела, воккхан Дела, АллахӀ Дела, оцу Рамзана тхо тӀекхачийта, везан Дела, АллахӀ Дела. Иштта. ХӀинца кхача, кхача? ХӀинца кхача, дон. ХӀинца дон, баккха дон. Ма бан. Аз кечмел, аз игрушка, я 12 печь, я чёрт, Ӏийса, да? А, уьйтӀа бара сан. 120 уже, хьадиг лар вера, хьадиг лар вера, что, 120 уже. А, иман мали, я кабуй. Я сен абайда, кабуй, да. Я, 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 хош, я, ки, ки, я, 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 лучше, я, без, хи, да, я, я. Бабушка, извини. Вот это, так, так, вот. Шо, да, бьём, я, по-моему, да, да. А ты за это что, имеешь? А свобода, ты кайта. Масана. Вай муьлха цига дон, муьлха. Цуьнан бабушка Ӏийда хӀоьттина. Вай цхьаьна Ӏийда хӀоьттина. Со волу цига дон. Хьо Ӏаш вац хьажа. Ну, а бабушка волу ту вай? ТӀаккха аса хьажа ятар ван вен дон. Вик ду ас аьлла. Дуй? Шу сы ва, а, дуй? Ялма, ялма. Хьажа хӀинца вай мича ду, ма хьан ялма. Ялма, ялма, ялма. Ӏаш вай бабушка Ӏала хьажа? А, я, я. А, Ӏийна хьо, я, хӀун ду хьо? Хаза тё, тё. ХӀинца йигай, шорта маькхи игрушкаш, важа куколш, муколш дон, киндерш, миндерш эцна, хьай дӀавур да дон. Зелан ши винц печь машинаш эцна. ДӀаловза ловза бабушка заӀир мегӀли. Из здания правительства вместе с первым вице-премьером дети сразу отправились за покупками. Ребята признаются, сегодня сбылась их мечта — зайти в магазин игрушек и выбрать всё, что пожелаешь, не ограничивая себя ни в цене, ни в количестве. Следом в магазин детской одежды. И здесь Зелиму и Иману удалось подобрать гардероб из приглянувшихся вещей. ХӀара еш ву? 7 или 8. Лацар мел еза? С выбором ребятам помогали представители фонда имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Именно на его средства им сегодня покупали подарки. Брюки, спортивная форма, юбочки, кофточки и даже балетки. Брат и сестра основательно подготовились к предстоящим каникулам. Рамзанан деррес хуьлу. Рамзанан деррес хуьлу, тхан гӀо дина вац. Ася Сулейманова говорит, что самым большим счастьем для неё было остаться с внуками. Она даже не ожидала, что совсем скоро у них с детьми будут такие приятные хлопоты. ХӀара бераш хьаделла соьга. Хьадалийна. Шадолу хӀума дина шуна ма-гарра хӀара хӀуманаш эцна Кадыров Рамзана. Цу массо а хьаькамаша, массо а орцах а бойла. Тхан цӀарах кехаш даьхна хӀара ши бер суна хьаделла ду тхойгахь ма-хиллара. Ницкъ кхоьллина Дала гӀо дойла. Тхуна гӀо динчарна массарна а, везан Дела, шуна массарна а. Аза Исаева, Адлан Дудаев, Елизавета Чепханова. Новости.